Bonjour, bonjour du docteur Claudio Saracino de méthode DCS, hypnose DCS, l'hypnose vraie et professionnelle par le V majuscule, comme je répète souvent dans mes vidéos, ok? Aujourd'hui, je réponds à un monsieur qui me parle de ronfler. Il y a quelque chose pour ne pas ronfler pendant la nuit, parce que ma femme, elle me casse les pieds toutes les nuits parce qu'elle ronfle à fond, elle ronfle à fond. Bien, il y a un MP3 audio très puissant, naturel, DCS du docteur Claudio Saracino, qui s'appelle Pas de ronflement. Pas ronfler, ok? Tu peux le chercher sur mon site internet www.hypnologieassociative.com et ça marche même pour qui ne veut pas. Donc, même pour ta femme, ton mari, ton enfant, ton grand-père, ta grand-mère, ça marche. Donc, il ne faut pas croire, tu dois seulement faire de l'action, mon cher ami, ok? Faire de l'action, ça marche. Et pourquoi ça marche? Parce que, au fait, dans mon association hypnologue associée de Los Angeles Beverly Hills, on a aidé, traité beaucoup de gens qui ronflaient pendant la nuit et la majorité a résolu son problème de ronflement au 100%. Ok? Et même pour son cher qui était à côté, qui ne faisait pas dormir le mari, la femme, etc., etc. C'est simple, il faut seulement cliquer sur le play et ne pas penser, ne pas participer, ne pas suivre les montagnes, les rivières, la lumière, pas du tout. Tu dois seulement te relâcher. Et ça marche, je répète encore une fois, même pour qui ne te donne pas sa permission, son autorisation, mais toujours au but de son bien, ok? Et de la famille. Parce que je pense que si la nuit, on dort bien, on va aider tout le monde. Toi et ce qui est à côté de toi. Tu ne dois pas croire à moi, tu dois te renseigner sur mon association hypnologue associée de Los Angeles Beverly Hills. Tu vas même regarder sur Life et Lancet, des revues internationales de médecins, qu'est-ce qu'on dit sur l'hypnose et même sur le ronflement. Et même si ma méthode DCS, hypnose DCS, c'est unique au monde, elle n'a rien à voir par l'hypnose conformiste commerciale que tu trouves autour de toi. Donc tu peux même aller chez d'autres, te décharger d'autres audios gratuits ou même à pêcheur et tu vas essayer, ou même tu peux t'asseoir chez un professionnel de l'hypnose, vrai professionnel de ton endroit, de ton village, et pour résoudre ton problème de ronflement. Et si lui, il ne te résout pas ça, tu peux quand même me contacter. C'est simple, non? Tu peux faire n'importe quoi. Tu n'es pas obligé, il n'y a pas de garantie, aucune garantie dans mes audios MP3. On n'est pas là pour vendre, au fait, seulement pour divulguer ma méthode DCS jusqu'à quand je suis sur cette terre. Donc, en résumé, l'hypnose vraie professionnelle, elle est reconnue comme science en 1958 par l'Association médicale mondiale et en 1847 par l'Église, par le pape Pie IX. Et ça marche, ça donne des bénéfices incroyables, mon cher ami, sur le corps, sur l'esprit, sur ton corps, sur ton esprit et sur ta conduite. Même le ronflement, c'est une conduite que tu peux éliminer par l'hypnose DCS vrai professionnelle. Donc, à toi le choix, ok, avant qu'il soit trop tard. Pose-moi toutes tes questions, même la plus banale, en français, en anglais, en allemand. Je vais te répondre quand même, compatiblement à mes engagements en mes temps, parce que je suis souvent à l'étranger, je n'ai pas trop de temps. Et, envoie-moi un email, visite mon site internet www.hypnologieassociative.com. Visite ma fanpage sur Facebook, Hypnosie Auto-Hypnosie du docteur Claudio Saracino, c'est en langue italienne, mais il y a beaucoup de matériel en français. Tu peux même cliquer sur le drapeau France et traduire en français automatiquement, mais quand même tu peux m'écrire, je vais te répondre tout court, en privé ou en public. Et abonne-toi sur cette chaîne YouTube, méthode DCS, hypnose DCS du docteur Claudio Saracino, et partage mes contenus avec toutes tes amis, ta famille. Parce que ça peut être la clé de leur changement, ok? Sans si et sans mais. Et suis-moi aussi sur Instagram et Twitter, Dr Claudio Saracino. Je répète, il y a beaucoup de matériel en français, même si c'est en italien, et je suis en train de m'organiser, de programmer une plateforme française.
Ne pense pas à mon français, à ma langue française, pense à la substance, parce que ça marche, ok? Je t'embrasse et à la prochaine vidéo. Ciao, Dr. Claudio Saracino.